نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. Ser frer e ser, mo pe share avek ou enn masala inportan. Si dizon kikenn li pe travay dan enn magazin, oubien enn laboutik, oubien li pe travay kouma kontroler bis, par exanp, oubien li pe travay dan enn biro. Alor, normalman, kan ou pe travay dan sa fason la, par exanp, si kikenn li pe travay dan enn bis, li kontroler bis, e limem li pa propriyeter de sa bis la. Alor, sa dimoun la, li laba, li bizin pran larzan avek bann dimoun ki pe vwayaze dan lebis. Koumsamem, kan ou pe travay dan enn magazin, kikenn vinn aste kelke soz, alor ou zis enn reprezantan. Parski sa kiksoz ki pe et vandi la, oubien sa servis ki pe provide la, par bis, par exanp, se pa ou ki pe donn sa, ou pa propriyeter de sa. Alor la, nou bizin rapel bien, par exanp, si mo pe travay kontroler, enn mo fami mont dan bis. Enn mo fami mont dan bis. Mintnan, eski mo gagn drwa, akoz mo fami sa, mo pa pran larzan avek li? La, nou bizin fer bien atansion. Kifer? Parski si mo ena permision depi propriyeter bis la, ki, ok, si to fami mont dan bis, to pa pran larzan avek li, la, nou kapav pran. Parey, si mo pe travay dan enn magazin, enn mo fami vini, kiksoz la pe vann 200 roupi, akoz mo fami sa, mo fer enn discount, mo dir li 150 roupi. Mintnan, si ena permision de lapar di propriyeter, li dir ou kapav fer discount. Otan discount ou kapav fer. Sa se ot soz. Me si pena permision, nou pa gagn drwa. Parski kiksoz la, li pa pou nou. E koumsamem, si mo pe travay dan enn biro, par exanp, ena bann ordinater, ena printer laba. Mo dir mo fami, to kone, deza ena printer la, vini mo print to bann dokiman, san permision di propriyeter oubien an sarz. Alor la, li pa korek ditou. Li pa korek ditou. Alor, Allah donn tawfik pou nou viv dan halal e nou konsom zis seki halal. Mersi.